Ajá. Ay, mi iPhone. Ajá. ¿Qué hago? Nomás hace lo mismo. Dice, teléfono, por favor, colabora. Lo mismo que hice en el otro video. Ay, iPhone. Y vamos ahí de una a robar el tanque, así de fácil. Con otro video. Ay. Me voy a robar esta camioneta. Una 5x5. Malvado policía. Ay. Se me quitó vida cuando disparo. Lindo. Una moto también serviría, pero un carrito aguanta más plomo. No le dispares al carro. Vamos a seguir igual. El chavo del 8 y las piedras se fumó. Bueno, vamos a ir de uno para allá porque no tienes espacio. Subí el video hace 17 minutos y no tiene ninguna vista. Este tampoco va a tener. Pero no importa. Yo animado porque lo voy a ver yo en otro televisor. ¿Estoy yendo con B? Sí, vale, no sé cómo no me muevo. ¡Fua! ¡Ajo! Mira. ¿Qué parado para el video? Deja chocate, por favor. No, vale, pero borra un poco, cabrón. Dice que no tengo almacenamiento, borra un poco de video. Voy a borrar también la aplicación. Que no subo video. De que lo subo. Está llegando gente. Yo confío en este carro, en esta camioneta. Mira, ¿qué tiene aquí? Aquí, mira. Forma sensual. La policía se lo va a enterrar. No se lo entierra. No pasa nada. ¿Qué pasa? Bueno, lo atropellé sin querer. Mira por el tanque. Después me agarro el helicóptero en el próximo video. Abajo. Y listo. Vamos a agarrar al baby. Quítate. Venga. Hablamos. No sé cómo me dan el tanque. Yo también que se maneja. Tanque, porque carro y moto se. Oiga, ni tengo un truco para meterme con moto. Bien bella aquí. Le cayó el balón. Tenemos el tanque, vamos a formar ahorita mismo la tercera guerra mundial. Un hermano. Ay, toma, me tumbaron, está bien. Ay, lo atropellaron. Acuérdate a dormir. Ay, qué permiso. Epa. No puedo contarlo. Con tu carro. Porque yo soy una idea el carro, el tanque. ¿Qué pasa? Ay, mano, yo tengo que meterme en un curso para aprender a manejar.
Toma. Pero es que me da miedo ya porque esto se me está... No, no. Por aquí. Ay, pero esto... Por favor, déjame. No va a ser. ¿Y no le doy? No. No, vamos mal. Ah, yo tengo tanque más. Miren cómo lo... ¡Ah, macho! ¡Guau! Wow, no importa. Listo, bombardeo también. La racha. Toma. Si lo oí esto, racha. Coño, no, sin racha. Racha. Hay que verlo. Ay, se me acaba la gasolina. Voy a por otro tanque porque me dan la perra grande. No, pero los tanques, los hermanos míos tienen eso contra su propia familia. Me voy a buscar otro. Pero este va a quedar de todo menos vivo. ¡Toma! Verga, pero es que... Bueno, chao, me morí.